Saya mencium bau-bau belut di sini, Bos. Ya, Ada lubang ngelemeng, tapi Lubang entahlah. ya. Kita coba aja. Di sini lubangnya kan Iya, kecil. kayaknya. Ya, kalau ada syukur. Enggak juga nggak apa-apa. Coba aja lah. Coba aja. Yang penting ngopi dulu sore nih. Kopi lah. Ngopi lah. Bismillah. Terus diraba dulu kayaknya ini. Iya. Ada airnya sih. Lu Ada naik airnya no. mah. Wih, lu naik Tembusnya mah bos. ada, Bos. Kita colok dulu ke dalam. Kali aja ada lubangnya. Ini baru lihat-lihat ngelem-ngelemnya doang, Bos. Aduh. Sebelah mana sih? Dalam, Bos. Kayaknya. Aduh. Kira langsung. Yalah. Nuh, Bos. Wih, Ternyata ada santokannya mah, Bos. ada, wih, Ada, Bos. lihat, udud-udud. Bisa. Ada juga ternyata ini, wih, masih tak, Tuh. masih. Si bos. Tuh. Is. Makan langsung, udud terus. Terus. Sambar ya, tut senang gitu. Sesentudan. Nah. Nah, Nah. coba. Bismillah. Ada. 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 Wih, Kang Kutil. Nih, Mantap. ternyata bau-bau belutnya ada ini. Ada tuh. Is. Ngentut. Kentut. Sernud pokoknya. Aduh. Ngedurudud. Serudut salit. Aduh. Pas sore, Bos. Sore Aduh. bos. Spot biasa di sini. Biasa. Spot andalan. Ya. Is. Woi. Ih. Aduh. Lumayan kayaknya nih. Agak ngeri, Bos. Ih. Ish. Nah, gini kieu. Tenaga lumayan. Aya, lumayan tuh Lumayan. tenaga mah. Bi entah lah. Lihat. Ish. Siapa belit itu, Bos? Hah? Paksa tuh bisa ngecek perut. Wah, nautot. Weh, menurut satu kertas lagi gitu, bos. Heeh. Wih. Lumayan. Lumayan. APG. APG. Gado. Aduh. Wih, Kuning, Bos. mantap. Alhamdulillah. Kuning pisannya. Koneng. Heeh. Aduh. Aduh. Koneng pisang Kang Kutil. Tuh, bersih banget. Bersih. ABG udah lumayan metot. Heeh. Bau-baunya mah bau amis. Amis. Amis belut. Ternyata mantap juga penciumannya nih Mang Upud. Iya, oke. Udahlah, siap. Sekian dulu lah. Oke. Nggak usah salam-salam lah, nanti aja lah. Nanti aja. Yuk. Heeh.
Mudah-mudahan yang belum subscribe subrek dulu ya. Subrek dulu, jangan Subrek, lupa subrek. di komen, Oh iya. di like. Oke. Wah, mantap. Selamat tot ah. Lagdai bray, mulus leles. Oke. Assalamualaikum Yo, ah. warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Pemirsa